Эй, Данил! Айым екеу оңарғаларында бір нәрсе болды ма? Сендер қуасыңдар ма? А? Неге кінәлей бересіңдер мен? Мен жауап бердім. Сахит, тиіскен жоқпын мен айымға. Эй, өтірік айтпа. Шыныңды айт. Тартқан. Тартпаймын. Сахит, тарт деймін қолыңды. Тартпаймын. Эй! Hazır. Міне. Осыдан бір ай бұрын келген айым. Неге шағымданды та? Бас айналып, жүрегі айнаған. Басқа ештеңе демеп пе еді? Жоқ. Витаминдер жасып бердім. Одан кейін келген жоқ. Түсінікті. Жақсы, рахмет. Айтпақшы, мына аллергиядан не істеуге болады? Супрасин ішсеңіз болады. Бәрі айтады. Рахмет. Сау болыңыз. Көйлегін қандай түспен байайсын? Қызылмен. Ия, байайға. Асынырсты байамыз. Қызым, жүре ғой тамағын түші болайық. Жер айды. Әке жүріңіз тамақ ішеміз. Ол тамақ ішпей тойып тұр. Кететінде уақыты оқапты. Шығасың ба талғат? Ия. Мам, әкем бізбен тамақ ішінші, әлі ойнап болған жоқпыз. Ол асығыз. Солай ғой? Ия, солай. Әкем ішпесе, мен де ішпейм. Ал қызым. Тамам, көп-көптен жесін, ақылды қыз боласын. Жұмысың қалай? Мен жұмыстан шығып кеткем. Мен болдым. Аузыңды шайып, қолыңды жуа ғой қызым. Айтпақшы. Мені. Мұнан саған. Бұл не? Саған баяғыда алып берем деген едім ғой. Соның сәтті ең түсті. Сенен маған ештеңе керек емес. Нұргүл, шын жүректен ғой? Алмайым дедім. Мам, мен далаға шығып ойнасам бола ма? Қызым, қазір мен далаға шыққым келіп тұрған жоқ. Онда мен ойнатып келейін. Жүре ғой, қызым. Жүре. Жарайды. Тек абайлап жүріңдер. Алаңдама. Жүре, қызым. Жүре ғой. Ол.
Я тыңдап тұрмын. Алло, Қайрат мырза. Мектептің айтқанына сенбеңіз. Олар өтірік айтады. Айымның аяғы ауыр болуы мүмкін емес. Түсінбедім, асықпай айтыңызшы. Олар өтірік айтады. Өздерін кінәлі қылмау үшін солай айтып жатыр. Сіз сабыр етіңіз. Мен қазір сізге барайын, сіз асықпай бәрін айтып бересіз. Жақсы ма? Олай болуы мүмкін емес. Мен қызымды білем. Анандай күндерді ол өте ауырға қабылдайтын. Және ай сайын болып тұрды. Мен бұған 100% сенімдімін. Жоқ, әзірге нақты ештеңе белгілі емес. Мен солай естідім. Өтірік болса мынау не? Қалай? Бір нәрсе бар ма? Жоқ. Қате шығар, жаңасын көрсеңізші. Қажет емес. Мамна сені тұра берсін. Болаттың көргенін қалам. Жарайды. Алаңдамаңызшы, бәрі жақсы болады. Рахмет қызым. Болат екеміздің отасқанымызға бір жылдан асты. Ол қыздарым әкесіндей қарағанмен ортақ баламыздың болған қалаймыз ғой. Кешіріңіз, мен ожағын ойламап. Түсінім. Мен қызымды білем ғой. Жоқ, мен сізге сенем, уайымдамаңыз. Бірақ мектепте сондай әңгіме жүріп жатыр. Қызыма неге олар ондай жала жабады? Бәріне кінәлі мектеп қой. Кім қызым туралы ондай әңгімені таратты жүрген? Әзірге ештеңе айта алмаймын. Бірақ кінәлі адам міндет түрде табылады. Табамыз. Уайымдамаңыз. Жақсы, онда мен жүрейін. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Әгіл жанға жақын. Бірдің бар ма? Үйден тест тауып алдым. Ойш, шын мен аяғы ауыр болып шықтым әне. Бірақ ол шешесін келген. Айымның аяғы ауыр болуы мүмкін емес дейді. Кімге сенеріміз өлмей алдық қой? Айтпа. Мүмкін суд медэкспертке барамыз. Сол жақтың нақтысын айтады. Кеттік.